Céad míle fáilte rih cach. Is mise an na nóín géalach. Agus chuann sé blundar mo chrí géalach a bheith an seohanniu ag caint géal go libse a geartlár géal na géaltachta. Ní miste dom a rá gur géal mise. Tám géalach hir, hús agus híos. Tá sibse go léir fír géalach mar in géalna. Géalach a de lucht géalach a sean tumláán agin. An té atá géalach, beg sé géalach fasta. Níl láwer mise ach irid liv héin, ein ochalach géalga ón lá rugú mé agus rodella is fin éilga bháin a bhí ga cabarta nóras riamh. Mar sin, fógriam an eis géalach seo inis her géal ascant.